kuHabhili, omnye kuKhayini, omnye kuHabhili. Laba ngenikelo uyabuza ningathini uma nidle kanje, uthini umfundisi wenu? Wathi uThixo wathemba wena. Ngexesha linje kunabantu ukuthi uThixo iBhayibheli wambheka uThixo uHabhili nomnikelo wakhe. Why uThixo engambhekanga uKhayini? Why uThixo engambhekanga umnikelo? Mhlawumbe ingxaki yayingekho emnikelweni. Azalwane lexesha likaThixo udraw imali ebhenki, ingenzeka kanjani imali uThixo akayijongi? Imali yenziwe iright iphelele, kutheni uThixo akayijongi imali yakho? Ingxaki uThixo uma uzisa umnikelo uphethe wena uphethe umnikelo uphethe wena. Umnikelo uchaza ngomnikazi womnikelo balomntu kaThixo okuzisa kuwe, othi manize kuwe lo mntu unenhliziyo emdaka, kusho umnikelo. Lo mntu uyahleba, kusho umnikelo. Lo mntu uyajola, kusho umnikelo. Lo mntu akakasindiswa, kusho umnikelo. Lo mntu oshumayelayo akakasindiswa, kusho umnikelo. Ingxaki ayikho emnikelweni. Uma uzuthatha lo mnikelo uzise kwaHabhili, lo mnikelo uziba nangxaki ngoba lo mnikelo uveza ingxaki zabantu. uYesu wabanja uThixo wasebenza umnikelo. Isandla esasibambe umnikelo uYesu, isandla sikaThixo, yaba sisandla esingcwele. Isandla sikaThixo esasibambe uYesu ezobenza umnikelo, yayisisandla esingcwele. Umnikelo zange wonakala. Isaiah 59, iminwe yenu ikhona ligazi nakukona. Umlomo wenu uthumzela ukugqwetha, niyaxoka ngemilomo yenu. Unikela kanjani? Isandla zakho ubulele, unegazi. Kunegolide kule ndawo kuyo. Kunegolide kule ndawo kuyo. Kunegolide. Balisiwa emihla ngemihla uba kumisela umphongolo phambi kwakho. Ayilosiko lemihla ngemihla, futhi lelo mphongolo awumiselwa abantu asidinga imali, awumiselwa abantu oThixo udinga imali. Bathi kwenzela wena uba mawufuna iprovision ubeke utshala kule ndawo. Uba unganikeza imbewu ungabikho gadi, ungafuna ntoni? Unganikeza imbewu uthiwa ngotyala, kuzogqiba ungabikho ndawo yokutyala, yintoni ozoyifuna? Nikholelwe nife, nithi uba ngabokorete ukusikhupha ishumi siyeke. Ubokorete umnikela yeka. Apha ebandleni ayilobandla eliqhubeke kuwe, awusosponsor sebandla, futhi awusosponsor sikaYesu. Uba ngabokorete ukumsevu uThixo mekaleni. Vala umlomo wakho,
uyovula uThixo akugcwalise. Ashumayele ngoba silambile. Silambele ukudla kwenyama. Sishumayele ngoba silambele yena uYesu. Ngoba ngaba sasilambele into zenyama, lento zakhe ziresign, lento zakhe zishiye imisebenzi, silandele umdali wethu. Kanikeni. Difika kuhle kanikeni. Ubangaba alikafiki ixesha lakho. Awungabi khongwele, unganikeni, ungazithatheli isiqalekiso. Ngoba uThixo phambi kwakho ndibeka intsikelelo nesiqalekiso, ke wena khetha. U-Adam wanikezwa yonke into, lonke lifa angaphila ngalo emhlabeni. Wasogqiba uThixo wamnikeza uxanduva. Wathi sebenza umyeso. Sebenza umyeso ugcine. Mamela. Khona abantu banikeza ijuti. Sisazana namhlanje belene kwena. Ngimnikeza ijuti ngoba kwani masiko khona isiphetho sobufebe esiqaleni sakhe. Ngimnikeza ijuti. Ngoba nezinqeba kathi uba makazibona ukuthi unenqabiso noma isisu sakhe simdaka. Hayi ngoba ndazi nathusha uThixo ngoba ngithethe uThixo. Hayi ngingayibonile. Ngingamisa apha sichitheke. Ungamfakisa umsebenzi wakho uba ungamfakisa uThixo. Ungathi bawunikeza uxanduva lebandlela usethe ngcono. Unikeza ichance yoku-exercise le Uthixo akunikeze yona. Why uThixo? Kanti ukhomekeke kuwe Adam. Wayena uthatha isihamu azinikeze uAdam. Athatha igolide ayinike intoni enye owayinoyifuna. Athatha inhlanzi azinikezele kuAdam. Intoni uThixo ayifunayo? Kanti uThixo asistenge. Ubulala ngehlele. Ufane ihlele. Obulala ngehlele ufanile. Oshumayela indaba ezilungileyo ufaziso. Ungafa nawe namhlanje sizwe. Balethizwe ukhoza lungathanga lufe aluyuvelisana. Ungakhetha ukufa kwizinto zekuphakatha kodwa uvuke kuKristu. Ubulawa izindaba ezilungileyo. Uvuke kuKristu Yesu. Uthixo ukulungisele yonke into. Lemali nomsi unemoto unabantwana